Club Junta, building better Africa. Ndikulandireni omvera nonse kwina kulikonse kumene muli. Ine ndine Pastor Moses Shumba kuchokera kuno ku Rise and Shining Production. Lero Sunday sindilowa mu studio ya Impiana chifukwa ma-engineers anga amakhala kukonzanso machine kuti Monday tiyambe bwino kugwira kwa ntchito. Choncho lero komanso dzulo ndimagwirisa ntchito studio yakale ya Rise and Shine. Ndikukhulupirira kwathunthu kuti ambiri mumapembedza lero ndipo mukonzekera kupita kamutamanda. Komanso timuyamike tisanapite ku chechi chifukwa chauta ndi wabwino ndipo chikondi chake nchopanda malire watizunsanso ndi moyo tsiku linalo pampana kwina kulikonse kumene tili Amalawi. Ulemu matamando zochokera kumwamba zikhale kwa iyeyo lero ndi kunthawi zonkamwe. Amalawi, lero ndikupatsirani nkhani ziwiri ngati sizitatu. Nkhani yoyamba ndipereke moni kwa ma shadow MP onse kapena kuti ma candidates amene akuyembekezera kuchita ma primaries mchipani cha DPP. Amene simunachite ma primaries kaya ena munachita zinalephera mukuyembekeza kuchitanso ndikupatseni moni nonse. Mudziwe kuti nonse Mulungu amakukondani. Ngakhale Mulungu nonse amakukondani koma Mulungu wina aliyense adampasa portion yake molingana ndi chimene iye ali. Choncho konzekerani kukawina ma primaries, konzekerani kukaluza ma primaries. Portion yanu ndi imene yoyo, komanso wina aliyense Mulungu adampasa choti azachite azamalize. Pene walekezera winanso apitiriza. Pali wina wati mbali imeneyo si yake ngakhale azikakamiza mtundu wanji. Choncho kulephera ma primaries kuvomereza ndi kuganizanso chochita china mwansanga kumakupangisa kuti iwe moyo wako upite chitsogolo mosavuta. Ndikuyankhula izi chifukwa ena simukugona, ena mukusowa mtendere. Ayi, musasowe mtendere. Chimene Mulungu wakupatsani kuti chikhale chanu chikhala chanu. Wina sangakulandeni. Ayi, ngakhale atachuluka adani wa mtundu wanji otofuna akulandeni. Koma mudzoti Mulungu amapanga njira popanda njira. Ndipo Mulungu akakhala mbali yanu akhalabe mbali yanu basi. China chimene ndimafuna ndichifotokoze kwa Amalawi makamaka a DPP. Kukumveka mphekesera pali anthu ena amaugogodi, anthu ena amaupo onyansa amene akumatumiza uthenga wabodza kunena kuti Honorable Samia Suleiman apanga ma primaries ku constituency kwawoko ndipo Honorable Samia Suleiman aluza ma primaries. Ndimafuna ndinene izi kwa Amalawi ati nzabodza, musazimvere, nzosachitika ndipo sizingatheke. Ndimayankhula kunena ati anthu mukafuna kumva zinthu zona zenizeni maka zokhuzanso ku chipani cha DPP mumvetsere chimene ine ndingayankhule. Chicho chimene ndimayankhula ine chimakhati ndachifufuza kwa akuluakulu oyenerera. Ndikutenge umboni ndibweretse pa ground anthu mutsatire. Mozongoti mwangomva chinthu basi mumachipitiza kuchifalisa cha ku DPP without my consultation. Muzayankhula zinthu zabodza zammaluwa. Ndimafuna ndinene izi kuti pali ena amene samafunira chipani cha DPP zabwino. Inu mundivomereza mwakhala mukumva kuti azipani dzina
akumasiya kuyankhula nkhani ya kudzipani zawo kumadimbana ndi kuyankhula nkhani ya ku DPP. Profesa Mutharika wakula, Profesa Mutharika achinyamata akumeneko makadetsi alemba kalata kumulembera kuti atule pasudindo wakula. Profesa Sapita Mutharika sichina iyayi mantha ndi amene agwira adzipani zinazo kuopa DPP. So mapropaganda amenewo tufuna tinene kuti onsewo ndi mphamvu ya mantha. Samia Suleiman kuchitika chisankho cha maprimaries ku constituency kwake simungafunsenso yayi. Family ndi phango lini muchita kudzosonoka kuti Samia Suleiman ku constituency kwake kuchitika maprimaries. Ndiponso ineyo ndingonena pano posakhala mobisa, ine sinimabisa, sinimaopa, sinimadzidzemuka. Ngati pali wina amene akupikisana ndi Samia Suleiman kungofuna mwina kudya shayi basi, shayi. Koma suti pakhale maganizo kuti akamugwesa Suleiman, kugwesa kuti wagwesa Suleiman, amene ndi phango lini wa DPP. DPP as of now kupanda Samia Suleiman ndoti DPP palibe. Sininganenso mopsatira mobisa ayi. Nokha mukudziwa amene wayimirira munthu amene ucha ku parliament kwayimira amalawi, noti kwayimira anthu a DPP koma kwayimira amalawi. So kwa ifeyo timampanga amene ucha phango lini. So zimenezo zichepe zomatumiza mauthenga abodza kumunamizira munthu, zimenezo zichepe. Ambiri mumayankhula zinthu zosakhala bwino. Profesa Sapita Mutharika wadana ndi a Joseph Mwanamveka moti alanda mpando. Kutiko. Mafana ndikuwuzani zi Profesa Sapita Mutharika si mwana ngati mmene mumaganizira inuyo. Komanso Honorable Joseph Mwanamveka si opupwa mumaganizidwe ngati mmene mumaganizira anthu enano. Umene uja ndi mutu. Ifeyo tikamakhala aku DPP ifeto pajatu ine sinimabisa, ndine activist wa political pansi pa ulamuliro wa chipani cha DPP. Tikamakhala ifeyo tikamayang'ana Mwanamveka timayang'ana chipani, timaona chipani ku chigawo chakumwera. So ena akamayankhula zawozo amangoyankhulirapo chifukwa cha mantha. Mwanamveka ni munthu ofasa, odekha, wanzeru, oganiza, olingalira. Komanso amadya zake, amapanganso zake. Osamalimbana nawo anthu amenewa. Izi zindayankhula dala. Pali ena mu DPP mumapereka mauthenga abodza cholinga chofuna kuti kuthana ndi anzinzanu, zimenezo zitherero tusichepe. Mu DPP so muli mavuto kwambiri ofuna kuthana nokha. Mavuto amene alipo ndithu ku DPP alipo. Simungatitsutsenso yayi. Koma si bwino. Anthu ngati inu abanja limodzi, you should stand together, making things together, moving together, doing everything in party together. Because DPP is one, and you are also one. Love one another as what Jesus said to his disciples. Kuma anthu DPP mukulephera kukondana, mafunana maupo. Ine ndidzayankhula, ndidzayimira, ndidzateteza. Muzandikonda, simundikonda, koma ndidzayankhula chinthu mu nthawi yoyenerera. Basi. Ndiyankhulenso nkhani, ndipemphe kwa akuluakulu a chipani chathu, dziko lonse la Malawi, maboma onse 28, executive committee ya chipani, takhalani pansi mwaganizire Maina Chuma. Anagwira ntchito yayikulu kwambiri yopambanitsitsa up to this date. Mayaja amadziwa kutsogolera bwino azimayi anzake mchigawo chakumwera. Ngati women director to the south, please, I'm begging, tikupita kuchisankho. Ndikuyankhula izi because of the high demand ya azimayi ochuluka kwambiri achigawo chakumwera. Ochulukatu. This is now the 3rd month ndikulandira makozi. Abusa tatiyankhulireni, abusa koma sindimayankhula. Ndinasankha kukhala chete. Koma ndikuona kuti so demand ikukula, ikuchuluka kwambiri demand.
azimayi ochuluka chigawo chakumwera akuwafuna mayi na chuma. Please sindikudziwa mavuto amene analipo, sindikudziwa, sinachezepo nawo kuwafunsa mapaderadera, koma azimayi zimene ndikunena zenizeni moopa Mulungu akuwafuna amayi awo mayi na chuma pa mpando wawo. Sindidana ndi munthu ayi amene aliponso sindikuwadziwa kuti ndi akuti ndipo sinachezepo nawo, koma ndikungoyankhula chimene Amalawi makamaka okonda chipani cha DPP chigawo chakumwera chimene akufuna. Azimayi ochuluka kwambiri, azibamboso ena alipo, koma ambiri ndi azimayi akuwalirira mayi na chuma kuti abwere pa mpando. Takonzeni kavutoko ngati panali kavuto kena kake, tikakonzeni kavutoko. Chipani chifukwa chikhale ndi moto kwambiri, chikhale ndi mphamvu. Pempho langa ndi limenelo. Viyeni anga silimaponya ku inbox, ndimaponya ku maforamu kuti aliyense amve, otsutsa, olamula, mdani, wokonda, koma tingofuna pa inake ankhaniyo agwiritsepo ntchito. Langa ndi pempho. Zikomo kwambiri chifukwa chondimvetsera. Nkhani yanga yomaliza, ndikubwera ano ku Meki. Mayi Annabel Ntalimanja, ineyo ndine Pastor Moses Shumba, ndakhala ndikuyankhula kwambiri za nkhani ya ku Meki, zofoka za Meki, komanso zimene Amalawi ochuluka akufuna kuti zichitike ngati Meki. Ndiye timayankhula kuti ngati Meki ili yoyimira Amalawi, mverani zimene Amalawi akufuna. Dziko lindi la Amalawi, tonse amene tili mdziko muno, dziko lindi lathu. Amalawi andipempha kuti ndikuyankhuleni. Sikomaliza, sikoyambanso, ndakhala ndikuyankhula. Koma now this is a very critical and serious issue. Muitenge nkhaniyi ngati yofunikira kwambiri mayi Ntalimanja, komanso Meki yonse, kaya ndinu asangwani mwafulirwa, ikufikani mwatumizire mayi Annabel Ntalimanja audio yanga. Musayiphweketse, mupewe zina zimene zingathe kuchitika kutsogoloko zosakhala zabwino. Mawu angawa ndi uthenga waukulu kwambiri kunena kuti Amalawi sakufuna mathematic machine kuti idzagwire ntchito pa nthawi ya chisankho. Kaya munakambirana, kaya munakagula limodzi ngati Amalawi, zimenezo nzopanda ntchito chifukwa simunakagule ndi Amalawi 21 million, munakagula ndi Amalawi 10 kapena 15. So Amalawi ochuluka akunena kuti zimenezo ayi, ndiyankhule ngati David popita ku nkhondo, akuvazikidwa zida za nkhondo, atalephera kuyenda nazo kuti akamenye nkhondo ndi Goliati. David anabwerera ndi zida zovala za ku nkhondo, jombo, uniform ya ku nkhondo, zida za mbirimbiri, mfuti za mpholopolo, GPG, machini. Anazitula pansi namuuza mfumu kuti sindikwanitsa, chifukwa izi sindinazizolowere. Amalawinso akuyankhula mawu oti sitikwanitsa kuvota through mathematic machine chifukwa sitinazizolowere. Andi zinapereka chiopsezo kwambiri kwa Amalawi mmene zinachitikira mdziko la Mozambique. Komanso ndi ubale waukulu umene unalipo pakati pa Philip Nyusi ndi Lazarus Chakwera. Anthu akukayikira kwathunthu kuti zimene zitha kuchitika chimodzimodzi chifukwa anthuwa amakambirana, amauzana, anthuwa ndi amodzi. Komanso otsogolera Meki wa ku Mozambique, zitavuta ku Mozambique kuja, mukukumbukira inuyo, anathawira konkuno ku Malawi. Kusonyeza kuti anthuwa zawo zinali zimodzi. Inunso muzapanga chimodzimodzi, mutapanga zanuzo muzathawira ku Mozambique, pamene muzasiye kunoko kuli chisokonezo. Ndi Amalawi akupempha kuti akupasani masiku 21 days mukhale mutalengeza nena kuti mathematics sizagwira ntchito. Koma ngati simulengeza
nkukakamirabe mayi Ntalimanja mukaona mademo odabwitsa amene sanachitikepo m'dziko muno chiyambireni cha democracy, musazadabwe kuti sininawuzidwe. Ndibwerezenso, mukamva mademo akulengezedwa oti tikupita ku meki, musazadabwe. Ine ndikunenera pano poyera kukuchenjezani kuti pangani announce kuti mathematics zagwira ntchito pa chisankho, anthu adzagwira ntchito manyo. That's all. Nkhani ya manyo takhala tikuyankhula moyirikiza kwambiri. Zimene ndimayankhula ine zimakhala zoona. Kukuchitika zinthu kunja kuno, konkuno kumalawi kuno, zimene inu simuzidziwa. Ndene ndikukuchenjezani kuti Amalawi akumemana kukumachani, ndipo sakuopa polisi, sakuopa sungakhale Malawi ame, sakuopa sungakhale mfuti, ngakhale sokuphedwa kumene sakuza kuopa mademonstration amene akufuna kuzachitikawo. So to avoid the embarrassment, please, pangani zomene Amalawi akufuna. Mayi Annabel Ntalimanja, ndiyankhulenso nkhani imodzimodzi kwa inu yonena kuti auditing, pachitike auditing mu zimene adzipani amafufuza, mwalole achite audit. Ndipo audit imene isachitikenso kudzera kwa anthu amayiko akunja. Iyayi, DPP ili konkuno, UTM ili konkuno, People's Party ili konkuno, AFOD ili konkuno, UDF ili konkuno. Chotengera model za kunja ndi chani? Niyene ndimakhulupirira kuti zipani zonsezi muli ma auditors. Alole ni ma auditors awo abwere apange auditing muzimachinimo, aonemo muli chani. Musawakanize. Inuyo mukhala woyamba mudziko la Malawi lino chipangire ni democracy nziko muno 1994 kuti mwakaniza audit kuti ichitike. Ndesi kudabwisa kuti mukukaniranji zimene zonso. Vomerezani, Amalawi akukhulupirireni, akudalireni. Koma ngati mukane within 21 days kuti sinachitike audit, muona zimene ndanena apazi zikuchitika, ndipo muzasowa mtendere. Ngati simadalipo BP kapena sugar ikupezani, ikutidzimulani, munaso collapse. Izi ndikuyankhulatu sindikuti ndikuopsezani, koma ndikunena moona mtima. Ine ndimayankhula motsindika chifukwa Amalawi amandikhulupirira, Amalawi amandimvetsetsa, ndipo Amalawi amandikonda. Inenso ndimakonda. Inuyo ngati Malawi mumve kuti ndimakukonda Nixon. That's why I'm warning you. Otherwise ndikangokhala chete kuti muzangoziona zikuchitika. So muuzane kumene munako. Kaya niyena kama kuzani zolimbikisa mtima kuti musadandaule, ya we protect you. Amayi, mumufunse Richard Chimwendo Banda. Analephera kuti atetezedwe ndi bodyguard wake ku parliament pa gate, kwamba kuthawa yekha kumusiya bodyguard pa gate. Zikafika zoti mphira ikununkha, umayiwala zoti ndine otetezedwa. Umasiya galimoto nkoba kuthawa wapansi kuti mina galimoto iyi ndichedwetsa. Zimene ndikuyankhula basi muzigwiritse ntchito. Mwasiye akuluakulu onse azipani zotsutsa apange audit mumachinimo, aonemo kuti muli bwinobwino, simunaonjekedwemo mavirus amene mwaonjikawo, akhutitsidwe, chisankho chikhale cha free and fair. Ndayankhula zinthu ziwiri kwa inu yoona Mayi Ntalimanja. Ndayankhula mokulemekezani, mokukondani, komanso mwanzeru. Otherwise Malawi sali chimodzimodzi panopa. Malawi ndokwiya, Malawi ndokhumudwa, Malawi ndo anjala, Malawi ali ndi misozi ya chuma, Malawi akupsinjika, Malawi wapanikizika, Malawi ali kuphanga. Koma akufuna atulukeko pa 16 September pano, ndipo kuti aonetse kuti Malawi nayenso amatha. Ndi mawu amenewa kwa lero ngati Sunday tisiyane pompa. Ambuye akudalitseni nonse amene mumakonda kumvera maviyeni anga. Zambiri kuti ndiyankhule ndili nazo, Amalawi mumandituma, koma ndanena kuti kwa lero tisiyane pompa. Alole, akane,
amalawi mukhulupirire kwathunthu kuti zimene ndimayankhula zichitika. Alole akane amalawi mukhulupirire kunena kuti anabwino ntali manja akwene amvere zimene tikupempha. Alole akane tikuyankhula kuti meki si ya chipani chimodzi, meki ndi ya amalawi. Zipani zonse zimadalira meki, zimakhulupirira meki. Ndasaitira kuti Malawi Electric Commission meki. Malawiyo ndiye ine, Malawiyo ndiye inu, Malawiyo ndiye awo, Malawiyo ndiye tonsefe. Choncho chinthuchi tiwena tichiyendetsere limodzi ngati dziko. Mawa wabwino Pastor Moses Shumba ena amba kuna kuti inu ndiye pangolini wathu. Yeah, sindafike pa pangolini. Ndidzakuyimira Malawi mopanda tsankho, mosaopa, mosadzidzimuka, mosanjenjemera. Pokhapokhapo Ambuye adzanditenge. Koma popanda zimenezo ndidzakhala nanu nthawi zonse. Tizipemphererana wina ndi mnzake. Tonsefe tifike pa 16 September ndi chodula chethu chimene tinadula chovota, tikavotere mtsogoleri amene adzatipulumutse dziko lathu lino. Mwana wa Nankhoma, mkango weniweni wa Malawi. Good morning. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.